aya bono mwancho motegereri na oyo turigere tichinga kichemo no mambye mo so semaro go banande na kwari ni ya sense mo ya kabiri ndo kwere ma shemo bakase chi story getu cha busongo ne tumanya na kia mangana agenderere chi sebe chi agusi aninde ya ma shemo no moralia Edwin Mokaya oyo mto Edwin Mokaya kuru chinsha mo chi agusi abwe bwa kiri go se bwerire bwerire wi ngaki amangana agenderere nseme yuni curfew ne genderete go se ya rusiribo kafi na vega ndrete kabisa na ndo chaba nyimbo una iwarit kuri kwa nawe imelete bori bantu mbali kutoka town by saa moja unless you are offering some essential services. Ono ase umurobelio yibune serikali yatebire gocha gocha abantu barungu yibwera bari gosha abantu mbale bagakirie nainde bakwe murunganiryo gotigara goshika afyo. In fact, this time round is like aba buseba amwa gotigamete bamanyire ngango abari ignorant sana. Akiwa no koranga atema kwira because by saa moja saa mbili turi konya monto ndo bwensi ore town ye unless onye nambali abalendi alafu no bali bakofa some essential services una baralia ya una uranyore bagweta eta se town yetu ya Kisii. Asense yo kwemurungania aratinde go bantu bose kwemurungania bali mono igendo bakwemurungania wangelinga abo yanyimbe bakale ko itabange nabakoni chiro nako bakachitiagaza nakobora chindagara chiao Bueno rende igabuno ama mochare yo kubaita lakini na wana tenga uno siese ansema ya security nego kwa muskimati yangi ga tebanga lichi kondiro na ibwene te basoerwe onye babu na lichi te rinde bagende chikoti onchiko ire lakini goita to yo nera na nko lakini enda na bantu baito ngotegera baroro cyo gosena kiam ando baito abale ngwigwera bale nara turi kwenda dukende yonse betonyora sanitizer isiko ando nya kubwate ora mashika yo wesaba. So yeah, I think amashike serikali Kisii county ngobwati wale no nguru nyamira so far nego mu commissioner we county ya Mosmari bata banga ogoki busana n'abamenyi banyamira nga they are doing some good work, they are following instructions and never wate amashika yibukira nuko ene kyanga buriro mburambukira bucyase abantu be county yo ase amangana itama ya na ikukurujise bechi whatever gose na rika somebody muskari ka ngana bori ti abantu mbale ba chakire ko beka sanitize chi ba uchibe kamache abantu tabuni chi ba be kamache igobona ko mangana takali biye igo abantu mbaro ba go take advantage ni ko nya sa ba eventually ko bugete kana protected kwa nyoranga kresende ebwete ogose meri ko bolimo mete abonchereria abande anene mone baligeretie nengeli nga banyole faida mba saliba yaswakora nkure sanitize is a requirement ne law mba metinga no bugima bwabo bakolenda nawe gutangura ibwense amusomo iri abakonyoro butanyoro buriro bwa corona. So they bakwata banyore sanitize ye osine tatabege pire ke lite ye yamo mondongo robe kama chani chilite isano ubeke skari so that abanyimba bagweta baranga natangete no buriro bwa corona na nabe na wate sanitizer unalichikolie tiune serikali ya county ya Kisii bona kikia omoncheri yari katebanga tigato tige okwegimelia koli ngachi sanitizer chiti gato chibeke ngachiwenerete na ichira kole merimo bya endonyo kubote sanitizer nyano monchereria tigagote anga abateja babo bukana bagocha gutumia sanitizer ndo nabagweta sanitizer maokae editanyarego kwene kingo biro wa tangiru imbo ikaime ya Kisii na gokire kuyungo mugusi na omuntu itweni general asobwagare kunyare ko bakagotegerera ringanire na kurikorera kiagara matuka mange ne chika kyandu bakorube karabate banga mwatukyarire turi guchibwera lakini no nyabwere na mangana maya ono rende na inda asobwinge nga kyuroche ase no achi namba chiko na okwanwa edi naroranga obokorera limondo bwa chakira sobusko kwa narora otenine kero kede ase entry points chiwo chabosomo na kera bantu bagosoka elinda abantu babakandi nechiga ekero bago ikabuna totebe road block gete elinde ba check wa bataraira ngocha ya lero nachaka umuroberi oyo nanyo launch boikeranu ase abantu ase terminals yandi bagoswera bochachi aso mu cyobosongo
bakoba screened bali baratoka watu buriro obu bayirwa se self quarantine no egeze nyomba ne babegete ba serikali yatengete yo go quarantine abantu aba so umurubiri no cyakale ro bwikirano eri gutanga nga buriro mbareka gusi so gali chonsi byuka si road block cyatenena abantu bayika kurume barengu kabisa kubotoka nga bimanyerera imbiro nende byarorekanire kwa wata kwa quarantine ngaite kene gitambo kireki ya serikali ya Kisii county irete anene mono iligo chokonya abamenyi benseme yenga mbambukirwa n'uburiro bwa corona mbuya mono tingo manyanga kerkine ntararua sore obunchorori bono bonto bongendete abantu mbabwate ndagera bade isene bakoreta gucha nande kerkino nya bakoreta ngakyuroche obwagare bori bobekire gusene mite yemo abantu ngobera bare ngotegerera bare na okora boigo kindagera nchiro gusha abantu bobire gucha narechi ndatebe buna chindagera konye nchiri wanjira ubuyewe bocha no mucho yobosongo asenge nchaba ni go barenge ko bamenyoki sana baswati abakweta chindagera ibintu bunebyo lakini une koko yanya wako abantu bakanya gukora ndo chenga romba manje ko ba lenient yake na wabagocha bande barali lakini ende chitalinga ne chiro n'abanyanyi mukunya wetana na bali bakonya abantu mbaraseke umuntu abange baseberekaine barutetiaga so I guess yene nchirengi yanero yo gutanga abantu mbako bamu ndero naro nende ase abantu bari balenga abange sana ase Equity Bank ase babegete line lakini balenge abantu abange mono naranda akunya korage byara lakirende asobone borobu mbororo lakini oboke sana nende ngo bwatekana ne I guess nenchire likonya bakunya kuminyokibu n'abanyanyimbo wikira boni gasa abantu batanga ya teya andao batige ngo bawo n'ibintu byabo kwica barende social distancing and afu barende likuri bya bikuru wesa muyo mono kingma oyo ne duin mokaya kurwese egetasen yeto kia oborari chinsa mocha usongo tikumanya ngana kinaendo raganie omotegereri no yoto geti amanya kurwase chinse pe chuntara sore inchendo ndateya abantu gusiye ito sofa gendo ngio kyabere confirmed nga muntu naro watu burwire nenendo sha abantu bagende kunya kubata amashika yarwe gune serikali one endo ndatebe nche kurwasi chinseme chinga burire mburaika nenda abantu bagende kubata amashiko nenda ono tigatosabirane ero buriro bwetare igo cases yeji abere confirmed gocha akoranga gusiaro mbiyere abantu baigwere so fa monto yo mona abwate tu na togete no burwire rakitari ngarenge gusi kubwate kana robote mo governor rwete gatebete buna umuntu igarenge Dubai akaru Dubai agacha Tanzania akaru Tanzania agacha Nairobi go tachi tigusi so fa tatanga ase orogongo rwetu rwa gusi abamenyi ba gusi onde teyo otokere ka watu wiro wa corona Yo mono kimo moncho mategereri nigo okomonyora oyo minto Edwin Mokaya kurose chinsa mocho tyagushi na tikango ngenda se oyo minto video elinde tunga ki amangana chiseme cyo badagenderete aya bono moncho mategereri na inde nyuma yo gukwana na oyo minto Edwin Mokaya mono inde na videlis omingo mocho he kurose jiari chinsa mochiri tyagushi oyo minto Edwin oyo minto videlis ngaki wa irire bya ya watoyere buyonya gabu bukiete bya bwakire no maneno twanchire ona so gwenge kenge mase amangana maya naigwa kukwanira engane kurukunga ekera abantu bashiriye abanchari bamwe abonga na konko bani abuna bonongwa kwanira account kuma yose mu mapego semigori yase naigwa nga oyo monare oende tie oyo mwabo yani serikali ya na tie umuntu ya matete gitino no komora nga kia mangana gushya bware nande na kibate bire igoro y'abantu bashiriye n'abachari bamwe iyo yarenge county yase kwanza ndachakira aroro ase ba nia naroro nyako bakago tware bine bya korona kintu kwenda nyagitali era bete nyomba mpaka koikaka nyako bakago siyo bugima bwaye bona banyatwa gakwendwa asenchire yo bututukanu oko batayire nyagitali akwede tu bona ba amate ayo sinja bete quarantine dos bona mbaro chiyo mo bona nyatwa bagakwendwa ande aso kumya kige maganya ko bagakwendwa nto bagusiye tuma tenge kiro monda ko ndwa asma be kwe sanduki bakini tabe kiria chitaka be polisi kala ima kaltwengo imeryoka bono igacheka banga inere ntayo bututukanu bono gagusiye asa abantu ndo chenko gwera bara machiko na serikali ya nyako bageko beka buna direct county ya Nyamira nabra mo county commissioner omari banate banga wakira bamenye be county ya Nyamira ngambu yo ko
nkubwati baramachika na muno guchika kuri babeka ko gutoka nyomba guchakira ensa yamo ya maroba mpaka kinsa 11 cyamambia igo bono na kira umenye county ya Nyamira bunambia amone county ya Nyamira ndoche county ya Kisii ndoche abekire merobeli au abune eliyo kwa nike n'abantu bonse bakurwa county au so ase county ya Kisii nkolengwa bari bose nkupimo bari korokana bose mbabwate bini egere totange county ya Kisii ntonya ko batoko binyora aspa now ndubwate case kende yose ase county ya Kisii muranya mbuya kuigugo ina mangana maya kuigugo nga case kende keyo na the same time one kero to kumanyanga serikali jirire gitamukero ki negente ki ya kigima na ensa moyo moelio ingana ne na aligeria shi wakwane tego ya mangana maya ko ninde ngana wana bo nonye amacha bikuru yo wesaba nonye sawuni ya leti bado umuntu nabako bwata buna bono totebe container ya ako awesabira onyo umuntu nabako jikuna nane no kobako at the same time none santeje ko nyo umuntu nabako jikuna no kobako kuna bono none mask yeto bwata nabako nyana ndo umuntu ko jikuna no kobako bono ko nyora nga purpose yetima eti kwaro lirenga abantu baito banali ko beke mask bose bado no babegete igo bako na wekuna kono kwa nyora nga ba contaminate mask umuralia mbuya mona asiri swali rero na nyako bakingo tarase town iga ya Busongo narigereria by the way mbate babuna onye kugutolekana ase town ya Busongo anto bwati mask yoko bwatwa nara mbabwatu bake sana mbabwatu narigereria gari gaichire gari abaskari lakini naigo nge bale kogenda malia echera ruguru barusingi 500 kwaigorerwa ono mbale kubwatu bake lakini abantu banare kobeke mask lero town yonse yalenga nto bwati mask rasmo beke igo bono babwatire ko chikoko lakini bali swali yale ngendiringa chimaski chibataite bakole bose bakwana bakwaigwa mu serikali ya county ko serikali ya county ngata bata ya irwe bintu byonsi ande ko byana nero kya saba na nchi bono ntuma chimaski cyo akobe chiko ni weta oni antuma trichingi yabo sentri chingi bono liboli yako boli kurwa saba na nchi ndiringa bako ganya serikali ya county ba chimaski bose bakole cya batumye because mbaetwe mbaraena ndio mano kero kenda sinjo chinga kichia ko era iri manyete ga bumu myo geta ko la chisa yana kimar ko tanya omwan choyo ko ge tino motegere yito kuro chisa muche jiari anyare ko baga ko manya kurose nchibuna butambe bunanya ko banko bamangana maya asenchere nkeno go seyo bwenye ni gongo ko rango batebuna mwale kwanja buna bagusi andonsi asimole ensengima mubwati amachikali ayo ando anya kolega bu Texas amachikali serikali yense ya rulo nyaka bago kubwati ikubona oli ngala limwa mu sili ngala limwa ko batende buna andonsi asole ensengima nyaka bago kubwati amachikali serikali giye ka bwa asole nyaka bago kubeka abune nchira yemo yo otanga okoranda kusokwambukira kwebinyi yorero bakona namono ochikankaro kwa bekwa aiga sense ya Kenya kuliko gotoka nyambo cyakira ense ya moya marago mpaka kinsa 11 cyamambia abune nchira ya mo gwetanga ko sangerekana sa mu gusikomera n'abantu bandi bali tuma itias bali gutara eri gokonya serikali gosikanya ubuororo butanga kwampera kwebinyi yorero bakona iborangana yana nari kubataya bagusibonsi asole menya ko mu kubwatia ugochika we serikali mu mbiyo mono kigma oyo akabere mutofideri si umingo mochoge asense moya mangana maya chiefs mo chitu cha AJR soba ya Kisii na boy gono mtoiru mukaya kuro chinsa mo cha DFW maritane Jeremiah Odinoti NJR Dallas Fort Worth